Ami la dukan tu ketia start hoise? Moi la dukan etu tu hoile this year para start kurise. This year he? To this month milai na 3 months te ja ase. 3 months running, that means, okay, good. And so why you start this Naga Craft? Ami la dukan naam tu Naga Craft ase to na? Hoi, to hoi. Kile apni etu khan loi kena bikri kuribole shuru hoise? Acha, etu moikhan Naga manu tu hoile tu moikhan la craft khan etu khan bishi item bishi alag alag bishi ase. Hoile moikhan etu promote kuribo karne moikhan eku nakore. Selai ekta duita kuribo nije para cholabo karne enika he kore. Aro lagia manu tu moikhan etu khan town te bisarile tu napai. Ketiaba etu khan bishi lagile bi etu khan napai. Etu para moi la idea tu hoile tu yate enika ekta hoile tu kuri dibo aro kon kon lage etu khan ke bi ani na yate para saman lobole la etu la program tu para bi kurise. Aro moikhan Naga manu la craft product tu hoile tu promote kuribo etu karne moi etu dukan tu shuru kurise. Acha, acha, bhal ase, bhal ase. To price khan kina di ase to comparing to other price? Hoi, moikhan yate Kohima te dukan tu kunba thakibo. Nai, etu nohoi, kunba ase hoile etu bishi komti ase. Aro tate thakia khan dukan te bi saman khan bi pabo pare. Hoile bi price tu hoile tu moikhan bishi high ase. Alag logote compare kurise hoile. To moikhan lagile bi jaina kinibo hoile tu etu price tu bishi high hoi jai. Etu para moi yate ani na rakhi na price tu hoile tu jun manu hoile tu lobo pare la enika la hisab ekta te ora kuri ase. Aro alag logote compare kurise koile tu yate hi sosta hobo. Acha, acha. Ite saman khan tu kute para ani ase? Moi etu alag alag jaga te para ani ase, hoile bi etu ania tu hoile tu moikhan Naga manu hi bana la. Acha. Etu la system hi bana la etu khan hi ani na ase. Good, good, good. That's good. So, any offer? Hoi, etu Mother's Day karne offer ase, ahishe koile tu saman tu hoile alag alag ase, saman tu hoile tu etu iman ase, etu iman ase koina kobo napare, hoile tu ahishe koile tu Mother's Day la naam para offer tu ase. Acha, thank you so much.